ICC. E no be open eye. Okporo eye. E no be open eye. Okporo eye. E no be open eye. Okporo eye. E no be open eye. Anyway, una welcome back to the night show. Why I stop the music? Na because of talent and hard work. Now, person like Wizkid, I go soon chase you with my shoe. Person like No dey play that song if you know say you no go play am go far. Katim. Leave me. Person like Wizkid, he get talent. You know, and he dey sing. Na the talent he dey use sing. Wait, no, wetin be Wizkid talent? Na to dey whine waist. Some of our musicians no get talent at all. To sing. And then they sing. And they dey blow. By force, by force. They go blow. So I no go name the. No, but they dey blow now. Ifeanyi from Orile, good evening. Yeah, they do good evening. Fine, thank you. How you dey, my brother? We dey. How una dey now? My brother, we dey. You see this fuel scarcity today? Ah, na inside Ladipo na I buy fuel today. Ladipo? I dey tell you. For how much per litre? 110 naira. Hey! For the first AP, if you enter from Toyota. Yeah. Yeah. That first AP by the left there. Now you buy. They go still dey sell am this night. Even as I dey pass this evening, they still dey sell fuel there. Una buy fuel, come give us now. Me and Katim no get fuel. I don't know. Tomorrow you fit not see us. Na Israel I go buy fuel give. Israel. Yes, boss. I wan buy fuel give you. Boss, you correct. Boss, you correct. Easy beat, you don die, yo. Wetin happen now? Come. Why you go buy fuel for Israel? Ifeanyi, why you wan buy fuel for man? How e take concern you? Ha! Hey! Ha! Ha! No, the way wey dey dey scratch, e dey even sabi scratch. Bros, you confirm. Bros, you confirm. Bros, you confirm. Hey! Jehovah, no! E dey comot there. Easy beat you and Ifeanyi dey scratch una sharp. What if he buy fuel for you? 14 years in prison. Easy. Ifeanyi una dey scratch. Hey! Hey! Ifeanyi, who is the scratcher and the scratchy? You are the scratcher and the scratchy. Yeah. Ifeanyi, bye bye. Wait. Hey! Easy beat. I go tell you, Austin from Warri, good evening, oh. Good evening, Kasim. Eh, oh. Ah, I love your dressing today. That's push nigga. Hello? Eh, Austin, we dey hear you. As fuel scarcity no dey Warri now, abeg make una buy fuel come give us now. No worry now, we go buy come. For Warri here na 87 naira. You see am? Una dey cook Warri still dey ball. Warri still dey ball. Una dey ball o. You dey come? Una dey, no, we dey come. Tomorrow, 10 a.m. Before refinery, I'll give you. Okay, mo come refinery, abi? Eh, come refinery, no worry. They do, I love you, come. Who's Amakale? Come. Okay, I go, if na fuel, yes, I will come and collect fuel. No, no worry, come, no worry. Eh? Oh, no, na only for fuel, abi? We go, no, we, only you come. Maybe na only for fuel I go come collect. Wetin you come for again? Na only me go come. Only you, only you come. No, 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 no. We go be three wey go come. Three of us go come. Me, Neru and Uso. And Easy Beat. And Easy. Na only you know. Ah. Hey! Austin, abeg, make we go discuss fuel matter later. Austin, talent and hard work. Which one? Which one pay pass, talent and hard work? Na talent o. Na talent na im pay pass, abi? You sure? Hello, Austin. Anyway, thank you very much, Austin. Wait. Sunday from Lokoja. Sunday, good evening. Hello? Hello. Sunday, how now? Fine, oh, good evening. Good evening. Evening, oh. How today? Fine. Fuel scarcity dey your side? E dey o. How much be? How much and be? Water scarcity also. What? But water, River Niger dey for Lokoja now. Oh, we no water for 4 days ago. You just carry your bucket now. Huh? If na water, we get water for Lagos. But we no get fuel. But we no get fuel. Make we do trade by barter. Make you bring fuel come Lagos. Then we go give you water. We no even get fuel. Eh? Oh, una no even get fuel. We no get am. Hey, una be say una no get anything now. At least we get water. Okay, oh, maybe we transfer water to us. Eh? No, no. Wetin we go collect? Government will give you fuel. Government will give you one fuel. Eh? Oh, what, then no problem. We go bring am when you dey ready. Tomorrow, come 10 o'clock in the morning. All right. Abeg, talent and hard work, Sunday, which one you think say dey pay pass for this Nigeria? My brother, na talent o. Talent na im dey pay pass, abi? Na so. As that one wey dey do, they dey pay you so. Oh. Eh? Wetin be your own talent? My own talent? Yes. Eh. Na fashion designer. Oh, na fashion. Actually, so, for man or woman? So which means you fit sew this kind thing wey I dey wear now? Yes. Ask am first, whether na man or woman. Send for me now. Your own na man and woman fashion, or be na unisex? Na both. Yeah. So see, make I show you the cloth. Sunday, you dey see the cloth wey I wear? I dey see am now. No, no, come stand here. So make him sit down. Baka cloth. Oya, wait, make I catwalk for you. Oh, yeah, na. You don see am? I see am. You don see am? I see am, my brother. So this kind thing come give me now. Eh? We go hook up. No, we no go hook up. We no go hook up o. Just sew am send. No hook up. Yeah, I beg. Anyway, thank you very much. Thank you very much. Now, for inside motor, one man give one girl lift. One Igbo girl lift. Her name na Chioma. He give the girl lift. Yellow girl like a color TV. Where you dey? Wait. When dem dey give you lift? Wait. Dem no be me dem give lift. Dem give the girl lift. So the girl just come Lagos. You understand? Na the guy give, see fine girl, color TV, name Muke Muke for road. Baby, enter the car. The girl come enter. Where are you going to? I'm going to Rire. Na the girl enter. Then they go. Na the guy come look the girl. Say, ah, ah, baby, you are beautiful. Yeah. You are a fine girl. Yeah. And the girl say, stop it. Anyway, thank you. That's my talent. But that your talent now, to look beautiful, Eh? To know how to conduct yourself. Chris from Enugu, good evening. You know what, now. Hello? Eh, how now? Good. Now, Chris, I be peace. This is Chris. Eh? What is your name? My name is Chris. Chris, Christiana. You be man, I be woman. I'm a woman. What's your full name? What is your full name? Christian. Oh, Christian. Oh, Christine. Oh, Christine. Christian, I'm a woman. I just. Hey, hey. Christy. Mo leave am as Christy. Christy, bam. Chris, you be Christopher. Ile ekwukwa Chris, what is it? Ndị ọṅụkọ. Ndị aṅụkọ gị. Ama kere Chris, ọ wụrụ ebe ikere dị, eh? Ama kere keke bere kere. I don't know. I don't know. I beg, I be woman, no. Christy, your program. Christy, baby. Christy, fuel scarcity dey there. Hello? Fuel dey for Enugu. Fuel dey for Enugu. Christy, buy fuel, come give us now. We no get fuel. Eh? I beg, I no get money to sponsor you. People get money. We get money. Eh, na see you clean like this, or you go say you no get money. Clean. I me go buy you fuel. No, we no get fuel. I dey like your program. I beg, I may do. There's something I wanted to. I dey hear you. Eh? Hello? Christy. Hello? Christy? Christy, come back here. Chris, come back here. Something I wanted to say. That pastor dey present, that presenter on Friday Yes. program. Yes. I beg, I wan get him number. There's something I want to talk. Okay. Send am email. Okay, you know, if you send am email. Okay. And we no dey hear you well. I don't. Hello? I fit send an email. Oh yeah, so, give an email. Email. You get pen and paper? I say I fit send an email. I don't have his email. There's something I wanted to ask him. Christy, I no dey quarrel. Concerning that family program. It's okay. No be quarrel. You get pen and paper. She dey like Chrissy, Chrissy. Call us back. Just call the email. Chrissy, oh, pastor email na Ejiogu Iheanyi. Yes, I get pen and paper. Ejiogu Iheanyi @yahoo.com. Ejiogu Iheanyi @yahoo.com. EJIOGUIHEANYI @gmail.com. Yahoo. @yahoobiko.com. Bye bye. You go find am for Twitter. @Iheanyi1. Chioma from Niger, good evening. Hey, Nzuto Christy. Mommy. Huh? Hello, mommy, dem pick the call, oh. Chioma. Chioma le, Chioma, Chioma le, Chioma. Chioma le, Chioma, Chioma le, Chioma. Chioma, be mo, Chioma. Hello, who dey line? Hello? Chioma don run. Oh, Chioma, bye. Oh, Oh God, God, God. Chioma Adakafe ito, Akawute, come back. Adakafe ito, Akawute, ngwa come back. Easy Beat, you been talk something before we begin take phone calls. No, make we read, no. Okay, make we read some tweet. Oh yeah, no. Alima say, Neru, I hail o, this your cloth no be here o. Easy Beat, I salute to the dopest DJ ever. Katim, I like your hairstyle. Twale, twale. Afsat say, for Naija na talent, because na that one go help you start to earn your living. Because before you get work, na another problem. DJ Indo say, bros Neru, talent good o, but hard work dey pay. Hard work fit even bring out person hiding talent. We no know. DJ Easy, you dey on point. Yes, boss. Hello, Khalifa. Sometimes your head dey touch, but this time you say, Neru, I wan get that kind talent wey that guy wey. No, this one na yahoo yahoo talent e dey find. He came from Jos. Good evening. Na yahoo yahoo talent. That 1.4 million. Hello. Hello, Nkem. Good evening. Good evening. How una dey? We dey fine o. Una just dey fine for this studio. Three of una, una fine, no be small. You are making us blush. Stop it. Thank you. Abeg, no blush. Oh, stop it. Is looking beautiful every day. Na our talent. Abeg, na talent. No, make una thank our oga, Oga Musali. Na him dey make us fine like this. Plus na our talent. Plus na our talent. This is our talent. We are fine. We don't know how to be another way o. So, na fine. Even with the palm wey you dey wear every time, maybe with your palm wey you dey always wear, you dey fine. With my palm slippers, I'm still fine. Oh God! Even when I no wear slippers, I still dey fine. Oh my God! You still dey fine, na so. Oh, it's my talent, my sister. It's my talent. Yes, na your talent that follows me. And the dance wey you create, you know say you create one funny dance wey be say na only you get that dance for Nigeria. You know what I mean? One day we go bring the owner of the dance. Okay now. Okay, abeg, this question. Yes, this talent thing, ba. Talent, na be your calling, na be your anointing. The gift. Okay. You get, ba? Talent na be your calling, the anointing wey God give you, na be your talent. Okay. But you see hard work, ba? Yes. If you dey do hard work, yes, but no be your calling and no be your talent, you go just dey do am for nothing. You no go see, the money no go stay, and you no go get profit for the thing. You get, ba? Yes. That's why you go see some people, dem go dey work very hard, but pepper no dey rest for hand. But once your hand dey inside your calling, the anointing, the calling wey God give you, ba, you work small like this, profit go dey, because na your this thing be that wey God say you dey do, and so e go pay you well well. Okay. Na so the thing dey. Okay. Wetin come be your talent? Wetin be your own talent? My talent, photography and teaching. Picking. Pickpocket. Teaching, teaching. Oh, teaching. Oh, you are a one teacher. Oh, thank you. Yeah, God bless you, my dear. Thank you. Uche from Abuja, our last caller. Good evening. He say photography. And pick. Uche. TV is too loud. Uche, your TV is too loud. Your TV is too loud. Off your TV now. Hey. Your TV dey too loud. Good evening. Okay. You no go ever, ever hear us. Ever. Good evening. I can hear you. Bye bye. Bye bye. Your You no go hear us. You can never. In this lifetime or next, if you don't off that your television before e kill you, you go kill am first. I for record, sorry, that thing. I for say my TV for now. Mo make him go become for. I will be carry time come. Mo no get bom bom. I don't want straight and simple. Uno if you don't want me, that's how you fail your exam. Bam, utam tom me now. Utam tom me. Eh? Utam tom me. Come on, utam tom me. You can't utam tom me. How can you not utam tom me? Nonsense. He can't utam tom me now. He cannot. Just come on, utam tom me. You cannot. Easy Beat, can you utam tom me? What's utam tom me? Wetin be utam tom me? No, no. I don't know. Our last caller from Aba, good evening. Yeah. Hello. Yeah. Hello, Eddie. Good evening. Good evening, my brother. How far? No problem. How you dey? You dey bed? Do you dey okay? Oh, you look sweet, oh. Oh, they do look sweet. I be one happy. Thank you. So na me dem dey love now. Oh my God. The rejected stone has turned to the cornerstone. No, I no dey bed, dey do. Eh? I no dey bed, dey do. Okay. You okay? Now, make I ask you, this talent and hard work, which one you think say dey better pass? Which one go pay pass for Nigeria? You see, eh? Hard working. So today, na him be the best. Okay. Talent no dey put food. Without hard working, you no go fit do anything. Okay. So na hard working before talent. Because if you get talent as a troubleshooter, if you no dey hard working, you no go eat well. Even 419 people gats get hard, dey hard working. That one no be talent, na thief. Okay. All right. Thank you. Chinagorom, thank you very much. Thank you. Now, before we go, today na Ministry Monday. The day wey be say we dey ginger una to take for make sure say that thing wey you dey do no be bad thing o. 419 no join o. 419 na thief o. Good thing wey be say go fit help your life, make you dey put food for your table, put money for your pocket. Now, we come say, okay, plenty people dey complain say they no get talent, then they just dey work hard for nothing. Some get talent, nothing. You understand? Now make us say, okay, today make we discuss am. Talent and hard work, which one go pay pass for this Nigeria wey we dey? But e get wetin I write down, make I read am before I forget. If somebody get talent, And he, they still gats work very hard. Because if you work very hard, you come dey very, very good at that talent wey you get. For Okay, instance, so you go example, work hard to develop Yes, am. to develop. If your talent na to dey slap person, you go dey do hand like this. Hand. You understand? You go dey check. You go dey do hand like this. So that one, the way you go take move. Me I dey here. For instance, example, those of una wey dey watch football, Ronaldo, wey dey play for Real Madrid, that guy, nobody train reach Ronaldo. Even after dem go train finish, the guy go dey back for field, dey train. The guy becomes the, in fact, he's the best. He and Messi, dem two. Okay, so na hard work and talent together. Now, when make me come dey talk, say some people dem go dey very without talent. Some people sef, even without talent, dem go fit dey very good by working very, very hard. They do am every time. They work hard. They work hard. They work hard. So if person talent come be Na you sabi, na you sabi. No, you say, but as you dey explain, say you go work very, very. Explain now how e wan be now. How you dey work very hard. In other words, talent na gift wey e be say dey for your body. Talent and hard work, then they go together. If you get talent, Talent. Sorry to cut you short, Nedu. So talent no be to do negative thing. Like to thief or to lie. That one no be talent. That one no be talent. That one na just na bad thing e be. If you get talent, with your hard work, you go fit push am up. And with hard work too, you go fit get wetin you dey look for for this world. All na make your ministry for move go permanent site and make your life for dey better. We wish say If you be mechanic, you dey do pure water, you dey do DJ work like this, you dey do talk work like all of them. Well, anything wey we dey pray for you, say anything wey you dey do, may God help you. That talent wey you say you no know, make it come out. But anyway, till tomorrow, una good night. DJ Easy Beat, we don hand over to you. They don dey write. You see, Katim, see, they dey write name for us. They write name comot for studio. Anyway, God bless una till tomorrow. Una good night.